Tikulandireni kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe, kumene kukuchitika mtsutso wachitatu umenenso ndiotsiriza pa mitsutso imene lakonza bungwe la National Media Institute of Southern Africa, NAMISA, mogwirizana ndi Zodiac Television and Radio komanso MBC Television and Radio, Times Television and Radio, komanso ma radio station ena ndi ma TV station ena amdziko muno akuthanso kuonetsa nawo. Ndiye pakali pano muli ndi ine Philip Caetano da Costa, amene ndikhale ndikupatsirani zimene zikuchitika kuno, makamaka tisanayambe mtsutso umenewu, komanso mkatikatimo tikabweramonso ndikukwangula zonse pamapeto pake. Ndiye ndingonena kuti anakonza mtsutso umenewu, monga ndakuwuzirani, ndi a National Media Institute of Southern Africa Malawi Chapter, ndipo mtsogoleri wa bungwe limene kapena president ndi Mayi Teresa Timweka Ndanga. Iwo watu anatipenthulira kuti cholinga chenicheni chimene anaganiza zopangitsira mitsutso imeneyi ndi chani, ndipo akufotokoza. Kwambiri ngati MISA Malawi, pamene tili wapampando wa komiti yayikulu yokonza mitsutso ya mapresident, tinaona ngati unena kuti mitsutso imeneyi ndiyofunikira kwambiri pa zifukwa zingapo. Choyambirira, mukaona ma voting patterns, munaona kuti Amalawi ambiri amasankha munthu chifukwa chonena kuti mwina ndi wochokera mbali yawo, akupembedza chipembedzo chimodzi, zifukwa zina zake, zosati chifukwa cha mfundo zake. Koma tinaona ngati unena kuti panopo ndi nthawi yonena kuti tiyambe tsopano kusiya maganizo amenewo ndikumaonaona kuti kodi munthu akulonjeza zotani, zinthu akulonjezazo ndi zochitika kapena iyayi. Ndipo pakupanga analyze choncho, akhalenso kunena kuti anthu amene akupikisana pa udindo umenewo ali pamodzi nthawi imodzi, akulankhula ku mtundu wa Malawi, ndipo anthu athe kuwapanga assess ali pamodzi, ndi nkumatha kuona kuti apa amene mwina akulankhula zabwino kapena zochitika ndi wakuti wakuti, ndipo pokavotapo chiganizo chawo chikhale based on zinthu ngati zimenezo. Chachiwiri, pali ma candidates ena amene samakhala mwina ndi mpata wonena kuti afikire Amalawi onse mwina nthawi imodzi kapenanso mwina kudzera mawayilesi osiyanasiyana. Tinaonanso ngati umenewu ndi mpata wawo onena kuti pa nthawi imodzi, inde atha kukhala mwina ndi misonkhano m'madera osiyanasiyana, koma iyi ndi nthawi tsopano yonena kuti athe kulankhula kwa Amalawi pa nthawi imodzi. Mudziwa bwino kunena kuti mitsutso imeneyi kumakhala pa wayilesi zosiyanasiyana, makanema osiyanasiyana, masamba a intaneti osiyanasiyana, zomwe zikuchititsa kuona kuti tifikire anthu ochuluka pa nthawi imodzi. Nditsindikenso kunena kuti mwina anthu ena amatifunsa chifukwa chani simukumayitana anthu ambiri kapena sikumabwera anthu ambiri. Ili ndi dala, chifukwa chonena kuti timafuna ona kuti muholo muja musapitirire anthu 1000, ndikupewa kunena kuti muzingokhala maphokoso. Pamabwera anthu ena amene amakhala kuti ali kale ndi munthu amene akumpanga support, ndi kubwera kuja kumangokhala kunena kuti tikamveke kunena kuti amene tikuchemerera kwambiri ndifeyo. Ndi timaona ngati unena kuti mwina zimene zitha kuwasokoneza macandidates kuti asalongosole zinthu zawo momveka bwino, akadzumidwa mwina nkubwerera mbuyo, kuchita mantha. Koma timaona ngati kuti iyi ndi nthawi yonena kuti tiyamvetsere bwinobwino mu environment yonena kuti nawonso ali free, ali omasuka kuti akathe kulongosola. Nde kaya munthu ali muholo, kaya kuonera kaya ndi pa Facebook, kaya kuonera kudzera pa kanema, kaya kumvera kuchoka pa wireless, ndi chimodzimodzi, uthenga umene alandire ukhale chimodzimodzi. Komanso sikuti ali ndi wina ali ndi advantage, palibe china chilichonse chosiyana. Nchifukwa chakenso tinaonetsetsa kunena kuti mwina environment ya muholo ikhale yonena kuti ikhale conducive, kuti anthu enanso amene akutsatira kunja asakhale osokonezeka. Koyambirira, mukakumbukira, tinapanga zonena kuti ma candidates mwina siwonse amene anayenera kuti akhale m'mitsutso imeneyi, koma panalinso madandaulo angapo kunena kuti ayi, mwina tasiya anthu ena amene akufunanso kunena kuti alankhule ku mtundu wa Malawi. Ndiye tinaona kuti tagawebe, chifukwa ino kuti timafuna kuti tikulitse effectiveness ya madebate amenewa, potengera kunena kuti tinali ndi ma topics ambiri. Ndi ma topics amenewo titakhala kunena kuti onse ma candidate 8 tawayitana nthawi imodzi, mwina kuti tikambirane zokhudzana ndi mitu 8 9 kungakhale kovutirapo, kutengeranso kuna kuti pamutu uliwonse ndi kuti mwina pali mafunso 4 or 5, 4 or 5, ndi mwina tinakakhala usiku wonse. Ndi tinaona ngati ona kuti mitsutso yoyambirira imene tinali ndi matopic ambiri tiagawe. Debate imene tikhale nayo madzulowa ndi debate yonena kuti tikukambirana kwambiri ma emerging issues, ndekuti sikuti ndi topic imodzi mwina yokhazikika kapena matopic ambiri, komano ndi matopic ocheperapo. Komano ma emerging issues kwambiri tifuna kuti tigwereko kwambiri ku nkhani ya achinyamata, fo monga mukudziwa, achinyamata ndiopitirira theka amene analepetsa kuti avote pa chisankho chikubwerachi, kusonyeza kuti deciding vote padakali pano ili mwa achinyamata. Ndi ma candidates iwo akuyenera kuti awafikire achinyamata ndikufotokoza kunena kuti kodi adzawachitira chani. Achinyamata aonenso kunena kuti kodi ineyo ndikukaponya voti yangayi, ndikuponya voti iyi kwa munthu uyu chifukwa chani? Akhale kunena kuti waawuza zimene munthu akukonza kunena kuti boma lake lidzachite. President wa NAMISA Malawi Chapter, amene ndi Mayi Teresa Temweka Ndanga, kufotokozapo zifukwa zimene anaonera kuti nchoyenera kuti mtsutso umenewu ukhalepo. Ndiye tikhale tikubweranso, pakali pano tipumirekayi pang'ono.